Ob peb hnub no ces kuv kuj tau muab xav mus xav los ces ntshe yuav kav liam es lub ntiaj teb hais tias yuav ua li cas los xij. Kuv ces twb laus es twb muaj 70 tawm xyoo, muaj tub muaj ki tag lawm, tsuas hais tias kuv tau noj es tau haus thiab tau chaw nyob lawm xwb no ces yuav zoo txaus kuv lub siab lawm. Tej me nyuam nyob es muaj noj li cas ces kawg hais tias nyob noj es li lawv lawm xwb. Kuv xav es kom yooj yim li qhov uas kuv hais ntawd, tiam sis kuv kuj muaj ib tug es tub nrab es cia li mag tso tawm hauj lwm es lay off. Zoo li company ces lawv yeej pib tsis muaj hauj lwm es rau cov neeg es ua hauj lwm es zuj zus. Thiab ua cas txhua yam es yuav mus kim tshaj es tuaj li lawv. Cov li tiag, yog hais tias txhua yam es nws kim tuaj, es yog hais tias tsis muaj nyiaj es nom tswv es tuaj pab lawm thiab no es kuv yuav tshuaj noj tau li cas thiab?